Et nad on mega head. No ma olen näiteks mega hea. Ta peab revive'i ju! Ma shock tarvitsin ennast. Ma ei saa, ma olen kellegi pea oda kinni! Ma ei ole juba! Vaadake sinne, vaadake neid smoke, vaadake kuidas hukka, vaadake kuidas hukka smokeit. Mise taigi taigi? Mida vittu? Siin toimub! Vaata, ma pean streami vaatama, ma pean nägema kui halb. Mida asja? Miks sa twerkid mulle samal ajal? Holy shit! Oh god! Oh god! Sa twerkid! Ma ei näinud teda! Oh my fuck! Ma mask! Ma saad ka mii! Mis kuredi mängurmahla sa jõid üle? Mängurmahla türa jõid! Oh my god! Outplay! Oh my fucking god! Outplay! Dream duo lihtsalt, mis ma olen vähemalt. Stay humble! Stay humble!